الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor so fami ainsi ki lor so bann sahaba. Nou pe anvi koz lor enn parol, enn koze tre inportan, ki bann paran bizin fer, ki bann prekosion ki zot bizin pran pou zot kapav protez zot zanfan. Sa size la, se enn size ki konsern nou tou antan ki paran e osi antan ki bann zanfan e antan ki enn mizilman. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "إنما المؤمنون إخوة", nou tou, tou bann krwayan, frer an Islam, ser an Islam. "مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد." Lexanp de bann krwayan dan zot lamitie, dan zot konpasion, zot parey kouma enn sel lekor. "إذا اشتكى منه عضو", kan enn parti sa lekor la, li plengne, li fer konplint, "تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر", alor lekor la an antie, li soufer, dan enn fason de parle. Savedir ki size konsernan nou bann zanfan mousalman, ou kapav pena zanfan, ou kapav pa ankor marye, li konsern ou, dan lesans ke tou zanfan mousalman se ou zanfan. Tou zanfan mousalman se ou zanfan. Bazan lor hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan sa zanfan la sibi enn problem, afekte par enn problem, ou sipoze santi ou inn afekte par sa problem la. Me avan ki nou devlop sa size la, nou bizin sanz enn mantalite, sirtou bann adilt, se ke li pa neseser, li pa enn kondision sa, ki kan enn zanfan inn tom dan move sime, savedir so paran an tor. Nou bizin sanz sa mantalite. Parski mantalite dan nou pei, dan nou kiltir, kouma enn zanfan li tom dan ladrog, kouma enn zanfan li al fer prizon, kouma enn zanfan li devie, nou dir, be paran, so paran an tor. Pa neseser so paran an tor. Pa vedir ki paran la responsab. Parfwa, wi, paran la kapav responsab. Parfwa, wi, paran la kapav larezon pou lakel so zanfan finn tom dan legarman. Me pa toukou koumsa. An zeneral, li pa koumsa li. Sirtou sa lepok. Alor donk, nou bizin toultan et zis. Nou pa servi sa bann sitiasion la pou les nou lalang bate, nou koz bay intel, oubien madam intel, oubien fami intel, lerla nou servi sa kom enn pretex pou nou fer, vedir ditor nou frer. المسلمون من سلم المسلمون من لسانه ويده. من سلم المسلمين من لسانه ويده. Enn vre mizilman, se selwi ki protez so frer mizilman kont so lalang e so lame. Alor, fodre pa ki nou les nou lalang bat pou nanye lor dimoun. Anfet, ena trwa kategori paran. Ena trwa kategori paran. Ena premie kategori paran, se enn paran ki exazere dan protez so zanfan. Ena enn kategori paran ki exazere dan protez so zanfan. Ki vedir sa? Sa paran la, li, limem desid tou pou so zanfan. Ki linz so zanfan pou mete, ki kouler li pou mete, kan li pou dormi, kan li pou asize. Li, li deside konsernan ki aktivite sportif li pou fer. Li pou deside li, be ki li pou manze dan lekol. Li pou deside li, dan masjid, kot sa li bizin deboute, kot sa li bizin asize. Alor, sa se sirproteksion enn zanfan. Ki zanfan la, li pe grandi, li pena okenn desizion a pran li. Li paret zoli li, parski paran la, li dan so lespri, be mwa mo kone ki bon, mo zanfan pa kone ki bon. Mwa mo kone ki bon, ki pa bon. Li pou zoli tan ki ou la pou desid pou ou zanfan. Li zoli terib sa. Ki li swa pou enn tifi, pou enn garson. Vedir ki mwa, mo anpes mo zanfan rezone, mo anpes li deside, mo anpes li expoze avek, vedir fer so tes par limem, mo'nn fer tou pou li, mo'nn desid tou pou li, mo'nn swazir tou pou li. Alor, de kiksoz ki ariv sa kalite paran la e sa kalite zanfan la. Nimero 1, sa zanfan la, li devlop enn doub personalite. Sa zanfan la, li devlop de personalite. Enn personalite devan so paran, kouma li ete, li gagn tre anz. Parski so paran pe anvi ki li paret koumsa, pe anvi li fer koumsa. Alor li ena enn personalite devan so fami. Me deryer ledo so fami, li ena enn lot personalite, parey kouma tou zanfan, oubien pli pir. Alor sa se premie konsekans de sa lapros. Savedir kan ou trouv zanfan la deryer ledo so paran, ki li swa dan masjid, ki li swa dan lekol, ki li swa dan bis, ki li swa kot bann fami, be ou pa krwar ki sa zanfan la sa. E kan ou dir paran la osi, me to zanfan, non, li pa krwar. Zame li pou krwar. Oubien to vinn, to dir li, to kone, to tifi, mo'nn trouv li, fer atansion, hein, mo'nn trouv so senn pa bon, hein, lor sime. Be li kapav fer problem ar ou. Mo pe met sarz lor so tifi, mo pe met sarz lor so garson. Parski li pa pou atann zame ki so zanfan deryer so ledo enn lot kalite. Kouma ariv sa kan, par bon lintansion, mo sey, vedir, ranplas mo zanfan dan so lavi? Mo viv lavi mo zanfan. Swa ki pou ariv sa zanfan la enn zour, kan paran la mor. Kan paran la mor, zanfan la, li pa kone kouma pou viv. Li pa kone ki pozision bizin pran. Kouma li pou amenn so lavi. Kouma li pou protez li, parski zame li'nn kapav protez li par limem. Zame li'nn kapav pran enn desizion par limem. Zame li'nn kapav aksepte enn kiksoz oubien refiz enn kiksoz par limem. Lerla, li koumadir enn zanfan ki pena kontrol lor limem, lerla dimoun ki koumans inflians zanfan la. Vedir kan zanfan la, paran la inn fini mor, inn ale, zanfan la ki li inkapab, li pena matirite dan lavi pou pran so prop responsabilite, pou ena enn lot dimoun ki pou pran so responsabilite. Pou ena lezot dimoun etranze, kamarad ki pou explwat li, fami ki pou explwat li, parski ou pa'nn les li grandi, gagn konpran ki apel responsabilite. Enn lexanp lor la, ena de santenn lexanp. Me enn lexanp ki li pa konsern zanfan, li konsern adilt. Kifer li inportan sa lexanp la, pou konpran si enn adilt inn arive tom dan enn sitiasion parey, imazinn enn zanfan ki ou pe dominn li dan sa fason la. Enn dimoun, li konn enn madam. Zot ti kamarad dan zenn. Savedir, kan mo dir ou enn misie, li ti kamarad, pa dan move, hein. Parey kouma dimoun ti pe viv, be, li konn li, ti pe al leson, ti konn li dan vwazinaz, ti al laboutik, ti konn li, ti kamarad lekol, me li konn kamarad la. Arive, zot inn grandi, madam la inn marye, e alhamdulillah, li pratik din, li fer so sink fwa namaz, sipozeman, e li met so jilbab kouler nwar, li met so soset kouler nwar, li met so legran kouler nwar, li kouver so vizaz, mem enn ti fant osi pena. Be, ki ou dir sa madam? Alhamdulillah. Fasil pou sa lepok la nou gagn madam ki viv koumsa? Difisil. Biensir, bien difisil. Se enn faver Allah sa. Kan ou trouv enn madam, li anvi viv koumsa. Me, ki'nn arive? Misie la, enn bo zour, kan li pe al, li'nn al enn landrwa, Li'nn trouv, e landrwa la, misie la kone, be, sa lakaz la, so kamarad, so fami ki res dan sa lakaz. Alor, kan li pe rantre dan enn riel, dan enn ti lantre, lor balkon, ti inpe boner, dapre sa dimoun la rakonte, vedir enn ler gramatin, boner. Kan li'nn get lor balkon, li'nn trouv sa madam ki net an nwar, li abiye la, li avek enn rob desam transparan. Li avek enn rob desam transparan. Li'nn panike, dimoun la osi dan din, bay la osi dan din. Li'nn soke, li'nn panike, li pa pe krwar so lizie li. Li'nn bes so regar, kouma enn mizilman bizin fer. Me selman, la li'nn konfronte avek enn problem. Eski entel sa? Oubien pa li sa? Oubien mwa mo'nn trouv anplis la? Oubien mo pe fer erer la? Abe sa lakaz la, be, so fami mem so lakaz sa. Me kisannla sa? Tansion enn lot dimoun, tansion djinn sa. Abe, dimoun la dir, be, mo ale, oubien mo regete, pou mo rasir momem. Li'nn lev so regar, li'nn reget madam la. E madam la, parfwa arive sa, enn madam li kapav, ok, li dan so lakaz, li dan so rob desam, li'nn galoup lor balkon, sipa li'nn al rod enn sifon, sipa ki li'nn al fer, li ti pe panse personn pa la. Parfwa arive sa. Kan li trouv enn dimoun, li koumans galoupe, panike. Sa li kler ki'nn arive, savedir li pa ti interese pou personn trouv li. Me kan sa misie finn relev so regar, li'nn get lor balkon, be so kamarad devan li pe get li. Ni li pe per, ni pe dir ayo, batiaw, pa pe dir nanye li. Li pe get li, so rob desam, zot pe konfronte, vedir par regar. Nou pa pou al plis ki sa aster. Parski pena nanye plis ki sa pou dir. Si pa inn donn randevou, si pa madam la ti kontan li, sa, personn dan zistwar la pena nanye lor la. Zistwar la aret la mem. Moralite sa listwar aster. Moralite sa zistwar ki inportan la. Parski lezot kiksoz pa konsern nou. Moralite sa zistwar, se ke, be, pa sa madam la mem ki abiy an nwar la, la? Me kouma deryer ledo so misie, li'nn permet li vinn devan enn zom etranze ki konn li avek enn rob desam transparan, ki li pa'nn fer okenn reaksion pou sove, pou panike, li'nn res koumsa mem, li'nn kontign get so kamarad, koumsi rien n'était. Ki ou konpran par sa? Se sa mem ki nou pe rod dir la, la. Kan ou inpoz lor enn dimoun, kan ou inpoz enn ideal lor enn dimoun, me li, li pa ankor forme pou aksepte sa ideal, ou pe inpoz lor li, sa de posibilite la pou arive. Deryer ou ledo, li fer lekontrer, parski an realite, se sa ki so vre personalite. Li fer lekontrer, parski devan ou, li pena swa, deryer ou ledo, li fer lekontrer. Oubien, kouma ou fini mor, be, li resanz so realite, li revinn kouma li ti ete dan so vre personalite. E sa, dan lemond, boukou lexanp ena koumsa. Si ou rant dan lager Afghanistan, lepok Taliban, ou pou trouve, kan inpoze, li pa marse sa. Kan zis inpoze. Lislam, parfwa, kan ou ena lotorite, li dir ou forme e inpoze. Wi, sa enn vre paran. Li servi so lotorite, anmemtan, li donn formasion, li edik so zanfan, wi. Me zis inpoze, pa marse. Kan ti inpoz Lislam lor bann Afgan, pa al lekol, madam pa gagn drwa al lekol, madam bizin res lakaz, ferm sinema, ferm tabazi, kraz tou lamizik, fer tou, kraz partou. Finalman, kouma Taliban disparet, 2001, 2002 plito, kouma Taliban disparet, mizilman fet liberasion. Get problem la, liberasion depi Lislam la. Liberasion, sa zour la mem, kwafer vinn ris. Sa zour la mem avek laraz, zot al raz zot labarb, zot koumans met lamizik, sante, danse, tire hijab, tire jilbab lor sime. Alor sa, premie kiksoz ki arive kan ou rant dan sa direksion la. Ou fors ou zanfan pou fer enn kiksoz san ki ou fer li konpran, san ki ou donn li formasion, san ki ou donn li so letan. E dan Koran osi, li pa koumsa. Zame dan Koran dan enn sel zour, inn inpoz lor nou. Non. Koran finn gradielman form dimoun ziska ki ariv enn moman, dimoun la, par limem, li aksepte din. Pa'nn inpoze, parski Allah mem pa dir li, la ikraha fid din, napena inpozision dan larelizion. Nou bizin ena pasians avek dimoun. Lalkol pa finn vinn haram dan enn sel kou, lintere pa finn vinn haram dan enn sel kou. Tou kiksoz ti fer gradielman ziska dimoun la inn gagn formasion. Lerla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann lalwa, parski nou bizin konpran realite dimoun. Vwala premie kategori paran ki nou bizin pa tom dan sa lextrem nou. Li tre danzere sa. Sa nimero 1. Nou ena enn lot lextrem, se bann paran ki li, me sitan li ena bon panse lor so zanfan, sitan li ena konfians lor so zanfan, li tom dan enn lot problem, be li aret pran so zanfan kont li. Non, mo zanfan enn bon zanfan. Sa, mo kapav met lame dan dife, mo zanfan, zame li pou kont enn tifi. E garson, li zame pou kont enn tifi. Parfwa, nou derobe enn kalite etonan, terib. Enn zom, li'nn al lekol li osi. Li'nn kontan tifi li osi. Me selman li pe met lame dan dife, mo zanfan pa pou kapav kont enn tifi. Oubien mo tifi pa pou kapav kont enn garson. Me selman papa la, mama la, kan ti dan lekol, zot ti deza kontan tifi, kontan garson, zot osi. Zot kone ki sa se enn prosesis, enn kiksoz ki normal dan lekor insan sa. Kontan garson, kontan tifi. Li form parti dan devlopman nou lekor. Ki kan ariv enn sertenn laz, kan bann ormonn koumans, vedir bann reaksion simik, ou koumans ena bann lanvi, bann kiksoz dan ou lekor, be ou santi ou, vedir afeksion, lafeksion koumans manifeste, lamour, lanvi ki enn dimoun, vedir pre avek ou. Me sitan ou fer ou zanfan kone ki ou ena konfians lor li. Sa enn lot lextrem sa. Mo pa bizin vey li, mwa, mo ena konfians lor li. Kot li ete, pa enn problem. Ebe, boukou zanfan, lerla ki arive, an retour, zot abiz lor sa konfians. Nou bizin, antan ki enn paran responsab, donn enn zis milie, mo bizin ena konfians. Mo oblize ena konfians lor mo zanfan. Mo oblize fer mo zanfan kone ki mo ena konfians lor li. Mo pa kapav dout mo zanfan. Parski enn move lapros sa, mo bizin kapav, e pa zis pou zanfan sa, mem pou bann koup, misie, madam. Enn misie bizin ena konfians lor so madam, enn madam bizin ena konfians lor so misie. Me selman, anmemtan, nou tou bizin konpran, ki li swa misie la, ki li swa madam la, epou, epouz, ki li swa enn zanfan, ki li swa enn paran, ki nou res imin, ki nou kapav derape. Kan mo'nn konpran sa realite la, li mo devwar antan ki enn paran pou ena toultan enn regar lor mo zanfan. Zanfan la bizin kone li osi. Wi, mo enn bon zanfan, mo papa trouv mwa enn bon zanfan, me selman mo papa, li pa anpes li pou li touzour ena enn regar lor mwa. Kan telefonn mo profeser, ki pozision intel? Ki pozision, ti vinn tar lekol, ti vinn tar leson, an, li pa'nn vinn leson zordi. Mo bizin rasire eski vreman kan li pa ti al leson kot li ti ete. Mo ena, sa se, mo ena enn dimoun ki ena enn responsabilite. Oubien li telefonn lekol, oubien li al lekol, ki pozision performans mo zanfan? Eski li pe fer bon zanfan? Kapav demande. Oubien dan lafami, li ti vinn kot twa yer, li res enn zourne kot twa. Eski li'nn fer kik betiz? Demande. Oubien, be, to kone soz intel, mo ena pou fer enn call la, pas mwa to portab enn kout. Be, eski mo gagn drwa mo get sa portab la? Sa mo ti poz enn kestion, enn dimoun ki travay dan minister, e zot ena enn servis ki zot donn bann paran, form bann paran konsernan bann nouvo teknolozi, kouma zot pou konpran internet, ki ki bann danze internet, ena bann konsey ki sertin bann departman dan minister donn bann paran. Alor, kan nou ti pe koze dan masjid, dan enn masjid, mo'nn poz enn kestion, li dir ke dan ou lakaz, li ti pe rakont bann evennman kot ena paran, zanfan la, li pe servi computer, nou pe koz kelke lane de sela la. Zordi, inn vinn, kouma apel sa? Vedir obsolete. Dimoun pa servi computer, se desktop. Dimoun servi laptop, dimoun servi portab. Me sa lepok la, nou pe koz computer dan lakaz, dan soz. Li dir ki garson la, li pe get pornografi. Paran la dir, "To kone, mo anvi chek enn nouvel." Be garson la inn zis klik, li'nn met sa window la anba. Apre, paran la inn servi, paran la pa mem kone ena pornografi pe zwe la. Alor, donk, sa ki li pe explike ki teknolozi li an avans. Enn adilt, si li pa keep pace, si li pa pran kont, li pa update limem, be zanfan pou ridikiliz li. Li dir se ou devwar aprann e investigate lor computer ou zanfan ki ena, investigate lor portab ou zanfan ki ena. Se pa enn mank de konfians sa. Lerla mo dir, be se pa enn espionaz sa? Eski nou pa pe donn sa linpresion la, nou pa pe kre sa presedan ki nou pe donn enn lot formasion, sa nou pe montre zanfan la espione? Li dir mwa non. E li ena rezon. Li dir mwa, lespionaz se kwa? Boukou paran dir, boukou zanfan dir, "Non, mo paran pe espionn mwa." Kifer to espionn mwa? To pena konfians lor mwa? Ki vedir espione? Espione ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "Wala tajassasu." Napa espione. Abe, espione isi dan Koran pe koz dan lesans reel de lespionaz. Mo anvi espionn li pou kone ki li fer kom move, pou mo servi sa kont li. Sa ki apel espionaz. Mo anvi kone, mo espionn li, mo pe al deryer li, gete kot li pe ale, kot li pe rantre. Mo espionn li, mo met so portab alekout, kouma gouvernman fer. Pou li gete ki ou pe koze, danze ou pe koz kont gouvernman, ki ou ete, parti lopozision ou parti gouvernman. Espionn ou account, ou larzan, ki ou pe aste, ki ou pe vande. Sa espionaz la haram. Oubien espione pou mo al dir lotorite entel, sa li dan tel jamaat. Parfwa mo kontan sort andeor, parski seli ki konpran, konpran. Imam Albani, rahimahullah ta'ala, enn zour bann la poz enn kestion. Li dir, enn tigit andeor nou kontex, hein. Pli for ki mwa sa, parfwa mo bizin sorti. Bann la poz enn kestion, eski, Sheikh, eski mo gagn drwa espionn enn dimoun apre mo inform lotorite ki sa dimoun la li dan lot jamaat sa? Ena Jamaat Ikhwan Muslimin, tel jamaat, Tabligh Jamaat, Sunnat Jamaat. Be eski mo gagn drwa espionn li pou mo kone ki jamaat li ete, apre mo inform lotorite, Intelligence Department, pou bann la kapav pran zot prekosion? Imam Albani, rahimahullahu ta'ala, Allah fer raham lor li, ki li dir? Li dir, to pe demann mwa enn verdik ki baz lor enn koripsion. Si enn repons baz lor enn koripsion, repons la mem li koronpi o depar mem. Parski espionaz pa exist dan Lislam. Enn mizilman napa gagn drwa espionn enn mizilman dan ninport ki sitiasion. Me ki repons mo pou donn twa? Pa gagn drwa, parski alabaz mem pa gagn drwa espionaz. Pa gagn drwa espionn dimoun. Parski lobzektif espionn dimoun, se pou konn so defo e answit pou servi sa kom santaz oubien pou rod fer li ditor. E dan hadis li kler, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man tatabba'a awrati akhihi, tatabba'a Allahu awratahu." Selwi ki esey rode konn defo so frer, Allah pou pran so bann defo sekre pou met an piblik. Allah pou rod so defo li. Savedir ki sa se espionaz. Me la li dir, be mwa kan mo pe fouy dan portab mo garson, mo pe fouy dan computer mo zanfan, mo pe espionn li la, mwa? Mo pa pe espionn li, mwa. Mo pe gete tansion li pe tom dan bann derapaz pou mo kapav sov li. Se pa espionaz. Parski li vo lapenn fer sa pou mo protez mo zanfan. Savedir ena enn regar. Li pa'nn dir ou fer li, li. Me parfwa, ena bann sitiasion ki ou ena bann soupson for pe manifeste, kan ou trouv ou zanfan so atitid, kan ou trouv li inpe pe perdi dan so refleksion. Parski ena boukou bann sintom, bann sign ki amenn enn paran, fode ou aprann pou konpran sa, ki ou bizin pran kont ki ou zanfan ena enn problem, ou trouv li gard silans plis ki bizin. Ou trouv li perdi dan so refleksion. Ou trouv li panike dan so somey kan ou lev li. Trouv li panike. Ou trouv so bann, vedir so lapeti inn sanze. Tousala se bann sign ena enn problem. Abe, kan mo trouv sa dan mo bann zanfan, zot atitid, be, li pa mo devwar pou investigate? Kan mo pe investigate, eski espionaz? Non, pa espionaz. E li ena rezon, sa frer la, ki sa se pa enn espionaz, sa se enn devwar. Me si mo fer sa alamiab, to kone, Mohammad, pas mwa to portab, mo anvi get enn kout ki to fer. Me si zanfan la pena nanye a reprose, be done. Kot problem? Parey ant enn misie, enn madam. Be to kone, Swalea, be donn mwa to portab, mo fer enn call. Apre, Swalea pe trouv misie la pe get gete. Me kot problem? Si madam la pena nanye a repros li, ki problem? Oubien non, mo portab sa, pa bizin to konn mo password, kifer to bizin konn mo password? Me ou pa kre soupson la? Kifer to bizin konn mo password, twa? Abe, pou twa, non, mo travay sa, ena bann personel. Be, to kre soupson? Be donn li. Be get, to pa delete nanye, get bien la, la. Fer atansion, get mo, get li devan mwa selman. Ok, si mo ena bann kiksoz konfidansiel, ayla, sa se bann zafer travay, to anvi, ale get mo portab, ayla. Me ou kre konfians, pena okenn problem. Me sa enn problem dan bann paran ki sa fer problem pou zot zanfan kan mo egzazere dan fer konfians sa zanfan la, ziska tel pwin ki mo aret swiv li, mo aret veye ki li pe fer. Lerla mem ki mo gagn sok mo lavi. Mo pa krwar ki bann zanfan ki fer Miss Madrasa inn sove avek gayr kom. Lot la la, li, linn aret pratik din. Lot la la, linn tom dan move sime. Lot la la, linn fer koumsa parski ou pa'nn zame pran ou zanfan kont. Parski ki li swa mwa, ki li swa ou, ki li swa sakenn bizin vey lor zot kamarad. Enn madam bizin vey lor so misie. Enn misie bizin vey lor so madam. Enn madam ena kiksoz a dir lor so misie. To kone to'nn fer erer la. To fason koze pa bon. To atitid napa bon. Enn madam osi, enn misie osi, to kone to'nn mal koze la. Kifer to eksite koumsa kan to koze? Ki to gagn la? Me pa kapav, madam la, li pa pe realize. Ena ki traka, ena ki sa, li pe koumans nerve. Abe, to'nn mal koze ek to kamarad la, lor telefonn. Be lerla, ou pran kont, parski nou enn mirwar pou nou frer. Abe, si sakenn vey lor zot kamarad, si nou pa ankoler kan sa ke pe vey, mo papa pe vey mwa, pe get mwa ki mo pe fer, be kot problem? Koumsa ki nou protez enn fami. Koumsa ki nou pa pou tom dan lextrem. Sa de lextrem. Lerla omilie, nou ena bann paran ki fou pa mal. Zot zanfan fer namaz, li bon. Zot zanfan pa fer namaz, li bon. Zot zanfan pe viv dan zina, zot pa gagn letan mem pou get sa, parski zot mem zot viv dan zina. Zot zanfan pe gagn vis gambling, pe zwe, li pe trouv game, game lido, game, pa kone kouma apel sa, roule la la, met sif. Alor, parey kouma dan bann kazino ena. Roulet. Alor, li pe panse game, e to gete piti la, li met kas. Pe met kas, li pe zwe game, li pe vinn enn juai, apel sa, nou tou juai, pe vinn enn gambler. Savedir li pe tom dan bann kiksoz parey. Li pa kas latet. Sakenn pe viv so lavi. Madam la, li viv so lavi, li rant kan li anvi, li sot kan li anvi. Misie la, li viv so lavi kouma li anvi. Pena ler rantre, kot li pe ale, kot li pe ale. Abe, zanfan la, dan ledikasion, apel sa role model, so lexanp. Be papa la koumsa, mama la koumsa, zanfan la kouma bizin vini? Bizin vinn koumsa. Savedir, papa la pe donn enn move lexanp, mama la pe donn enn move lexanp, be zanfan la, li swiv mama pou so papa. Boukou lakaz dan sa kategori la, trwaziem kategori, omilie la la. Vedir bann paran ki finn lav lame ek zot responsabilite dan lakaz. Finalman, si ti ena lager, misie, madam, madam la, to kone, viv to lavi, mo viv mo lavi. Sa ki li pa pe realize, zanfan pe get zot. Zanfan pe get zot. E zanfan fer parey. E sa, pa mwa ki inn invant sa zistwar la. Sa al get bann exper, bann sikolog, al get sa bann la. Zanfan se refle de sa paran la. An zeneral, hein, an zeneral. Se refle de sa paran la. Li pou reprodwir sa ki li finn viv, sa ki li finn trouv so paran viv dan so lakaz. Papa ti kontan bat mama, li pou reprodwir sa laba. Mama ti kontan trair papa, dan so labsans, li fer tou sort kalite kiksoz, tifi la pou fer parey. Savedir ki, parfwa arive, sa mank de responsabilite. Nou viv lavi fou pa mal, nou pe prepar nou zanfan vinn enn problem pou lasosiete demin. Nou ena sa kalite paran la osi, fou pa mal. Me nou ena katriem group paran ki omilie, petet nou form parti ladan. Petet nou form parti ladan. Ki nou pe fer zefor pou fer nou zanfan vinn bon zanfan. Nou pe fer dapre nou kapasite. Nou pe fer dwa. Nou pe, tan kapav, koz ek nou zanfan. Nou pe koz ar nou zanfan. Nou pe konsey li. Nou pe montre li ki bon, ki pa bon. Plis ki sa ki nou kapav fer? Nou kapav fer plis ki sa? Nou pa dan lepok lontan kot dan enn basti ena zis 200 dimoun. Kot li ale, mo kone kot li ete la. Lepok avan ti koumsa. Lepok avan, be magrib mo pa dan lakaz. Mo dan trwaziem, magrib mo pa dan lakaz mwa. Me selman, mo fami kone kot mo ete. Kot mo ete? Mo dan lakaz mo vwazin, li pe fer mwa manze. Mo vwazinn, mo kamarad, so mama pe fer mwa manze. Lot la la osi parey, e sa pa dan lakaz, kot li ete? Li kot mwa. Ki li pe fer kot mwa? Fini bwar dite, pe asize lor lili. Mo fami, mo mama, oubien mo dadi, pe rakont zistwar, pe asize. Sa enn lot lepok, lepok preistorik, sa inn fini sa. Inn fini sa. Alor, azordi, paran pe fer zefor, me selman, pou ena enn limit kot nou pa kapav fer nanye. Alor donk, se sa, koz sa ki ena boukou paran pe fer zefor pou protez so zanfan, me selman ena enn limit kot, apar sa, nou pa kapav fer nanye. Apar koze, apar donn konsey, apar montre li ki bon, ki pa bon, apar ed li pou fer leswa, apar ed li dan so bann desizion, nou aret ziska la. Nou pa kapav fer plis ki sa. Nou kapav anpes nou zanfan al leson aster? Kouma nou pou fer sa? Nou zanfan al leson. Ki li fer dan leson? Ki mo kapav fer mwa? Mo kapav anpes mo zanfan al lekol? Mo kapav anpes mo zanfan sorti lor sime? Inn ariv 18 an, mo kapav dir li, non, to kone, res lakaz, met enn ti rob. Kouma mo fer sa? Abe, la ki inportan pou nou pran konsiderasion, pou nou ed zanfan la konpran e pou nou rapel paran la, be, ki bann sa kategori paran la nou pe koze la. Nou pa pe koz sa trwa la. Inn fini sa. Nou pe koz sa kategori paran la. Nou pe fer enn priz de konsians dan ki fason ou zanfan kapav egare. Kot sa ou zanfan kapav egare. Ki vedir ou bizin redouble vizilans lor sa kat a sink posibilite ki ou zanfan kapav brile. Nimero 1, plas kot ou zanfan, ou kapav perdi ou zanfan, etonan, masjid. Masjid. Ou anvi perdi ou zanfan, bliye li dan masjid, les li dan masjid. Enn parol etonan sa, non? Enn parol inkrwayab. Me se enn realite. Parski dan masjid, ena bon dimoun, ena dimoun ki li enn demon, me selman li pe anvi sanze. Ena dimoun ki li pe rantre koumsi parfwa li koumsa, parfwa li koumsa. Tou sort kalite dimoun ki vinn, se enn lie piblik sa, masjid. E konbien ka inn arive kot zanfan li pa'nn gate ni dan lekol, ni dan okenn plas, li'nn gate dan masjid, tro boukou ka ena koumsa. Enn ka, enn lexanp. Enn garson ki li, Bann fami bien, gran fami, boukou larzan. Kan mo dir gran fami, boukou larzan, savedir zot pa frekant tou dimoun. Zot personel. Garson la, pa zis li personel, li pa frekant tou dimoun, li enn zanfan timid. Li timid. Savedir li pena mem kamarad. Mama la, inn anvi so zanfan vinn enn bon zanfan. Li dir, "Be, to kone, to pou vinn enn bon zanfan, al masjid, al fer itikaf." Mashallah. Inn apel so zanfan itikaf. Pi, ena enn ta larzan sa. Anmemtan, ena so ti portab. Me enn zanfan milioner ki pou ena 3310? Kapav. Kapav ena enn zanfan milioner, 3310, pa enn problem sa. Me selman an zeneral, enn zanfan ki ena enn ta kas, ou trouv so portab iPhone. Sipa S40, ok, ki'nn arive la, S20. Ena, so swa, so drwa, sa pa enn problem ladan. E enn dimoun so drwa osi pou servi 3310 osi. Parski an fin de kont, nou servi zis telefone. Zis dan nou latet sa, 33, 40, sipa ki. Alor, be, ena so ti portab ar li. Sirtou, mama la inn dir li, be, ninport kan to bizin kiksoz, to telefonn mwa. Mo fer taxi vini, donn twa to kiksoz. Ok. Li vinn dan masjid, dan lakaz Allah, plas pli sekirize, pli prop. Me malerezman, ena enn lot paran ti avoy so zanfan pou fer itikaf li isi. Sa paran ris la ti avoy so zanfan pou li vinn enn bon zanfan. Li dezir enn bon zanfan pou li vinn relizie aster. Lot paran la, so zanfan enn demon. Li pe anvi fer so zanfan gagn hidayat, li'nn avoy li masjid pou li gagn hidayat. Enn bon zanfan ki pa tro relizie, li enn bon zanfan dan so personn, li'nn vinn la pou li gagn din, enn demon inn vinn la pou gagn hidayat. Alor, sa demon la, li bwar siro, li bwar konprime, li fim ganja, li ena komeraz ek madam, zenes mem la, 18 an la. Lot bon zanfan la, li ena, sipa 15 an. Takdir, parfwa arive ou pa konpran. Zot inn gagn, vedir, koulwar, sa bann ti kazie la, koste. Abe kan sa garson traver la, li trouv sa ti zenes, zoli ti garson, bien an prop, zoli portab dan lame, li fini kone, frike terib sa. Li koste ar li, e lot la kouyon. Parski li pa konpran lavi. Li pa konpran lavi. Nou'nn fek koze, non? Nou'nn fek koze, non? Ki li pena matirite, li pa konpran nanye, paran ki'nn fer tou, kouma enn pes tako, mal kriye, gagn tou kiksoz. Alor sa garson ki li, li'nn fer, li'nn viv tou kiksoz avan so laz li. Li'nn koumans koste ek zanfan la, pas mwa to portab, mo chek enn kout tel zafer. Dan lespas kelke zour, li'nn fini fer li, li'nn fini donn li randevou pou donn li apre itikaf, pou donn li pilil. Li'nn fini fer li flirte avek madam dan masjid lor so portab. Servi portab sa inosan la, telefonn enn madam, fer li koz ek sa zenes la, avek zanfan bet la, fini fer li gagn gou. To kone enn 35, ena sa, ena konprime. Erezman, alhamdulillah, sertin mousalli inn remark, vedir, sitan zot pe vinn pros, zot koumans inseparab. Gramatin tanto dan itikaf, zot ansam dan mem kazie. Me piti la, li nouvo, li pa konpran nanye, li. Li pe koumans konn lavi aster, li. Ah, li kone madam, madam inn koz ar li ki manier, pa kone ki koze, pa kone mwa. Abe, alhamdulillah, atan ki dimoun la inn met, bann responsab inn met paran la okouran, parski amanat sa. Dan itikaf, inn met paran la okouran, e finalman, alhamdulillah, tou grander pou Allah, sa zanfan la inn resi sape depi lanpriz de sa lot garson la. Dan masjid, koumsa, ena enn ta zistwar koumsa. Savedir enn paran, li bizin, kan li pe vinn masjid, li bizin vizilan lor so zanfan. Kot sa zanfan la pe asize. Pa bizin dikte li, me selman touzour gete, gete kisannla pe koz ar li, kisannla pe frekant li. Parfwa difisil, me selman ou bizin fer ou zefor. Enn fwa ou pran konsians, napa krwar ki sa plas la, ena zis bon dimoun ki ou zanfan pou gagn selman hidayat. Pa neseser. Parey kouma enn zanfan, li rant so lakaz, ti zanfan, Li pe koumans fer spike dan so seve, met delo, li pe soz. Kot inn aprann sa? Li fek sort masjid, inn vini la. Linn al masjid pou al fer namaz, linn sorti, linn brile avek enn viris la. Ki viris? Zanfan inn montre li fer spike lor so seve. Spike, mem apel sa, mo krwar, non? Wi, inn koumans fer pingo lor so seve. Kot sa inn aprann sa? Dan bis, dan lekol, non, dan masjid. Asek masjid. Savedir, enn paran bizin kone vizilan kan ou pe koz zanfan pe al masjid. Namaz Zohar, 1 er, li pe al masjid midi mwin 15. Lontan, nou dir, be, alhamdulillah, parski noumem nou ti pe fer koumsa, tou grander pou Allah, alhamdulillah. Nou ti pe al masjid boner, nou. Pena rol. Nou al masjid boner. Nou al irit bann vie dimoun. Parski nou al kokin zot plas o premie saf. Lager leve ant vie dimoun ek zenes. Me vremem, nou ti pe ale. Nou al boner. Apre masjid, apre namaz, nou pena, pa kone kot pou ale. Asize dan masjid. Ena fer salad mang, li vini, sa nou res dan masjid, bien nou manze, nou res la mem. Me zordi, kan ou trouv zanfan dir, "Mo pe al masjid boner." Get bien. Sa plas la, ena malerezman enn plas kot ou zanfan kapav egare. Nimero 1. Nimero 2. Deziem plas ou zanfan kapav egare, ou bizin ena touzour enn vizilans, se ou fami pros. Ou fami pros. Parfwa ou arive, ou kapav inn kit ou zanfan kot ou ser. Nou pa pe dir tou ser koumsa. Oubien ou frer, nou pa pe dir tou frer koumsa. Oubien ou mama, ou'nn kit li kot ou mama, kot so nani, kot so dadi, ou pe dir non, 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 non. Komie zanfan inn gagn move manier, dada inn dir li, goute. Komie zanfan inn aprann fime avek dada, avek nana? Komie ena koumsa? Komie deryer ledo, dada, nana pe soutir li larzan? Pe donn li larzan plito. Savedir, nana pe donn enn ti larzan. E si demann pa, demann 100 roupi, ki to pou fer? Be, mo pou al tel zafer, mo pou aste tel zafer. Sa zafer la ki ete sa? Non, be, enn zwe sa, be, li pa anti-islamik sa. Zanfan la, li pa kone ki pou fer. Pas par deryer, dada inn tande. Dada vini pas par deryer, met 100 roupi dan so lame. Pa koumsa mem ki arive? Sa ki kone, kone, koumsa mem ki arive. Dada la, ti lespri li vie dimoun li. Li, li pe trouv so garson ki fer to asiz mal ar li. Mwa ki fer mo pa'nn donn zanfan la, parski li pe al fer haram. Me dada pas par deryer, met sa dan so lame. Koumsa mem ki, lerla li kontan al kot dadi. Gramatin tanto li kontan so dadi do. Ou kouyon ou, pa kontan so dadi, li pe itiliz so dadi, so dada. Parski laba, li gagn sime sorti pou li fer tou so tranzaksion. Tifi tou, apre leson, pe al kot dadi, hein, pe al kot nani. Kifer pe al kot nani, ou bizin poz ou kestion. Parski laba, ena tou bann sitiasion pou li zwenn intel, pou li zwenn intel, pou li sorti, pou li fer. Dani, ou pe al laboutik enn kout la, hein. Laba, garson la pe vini. Pena kontrol. Fami. Swa ki ou prop disan kapav fer ou zanfan degout din. Sa tro boukou ka, mo rakont ou enn zistwar ladan. Kot enn zanfan, enn zanfan ki met hijab, jilbab, enn zenn, ki pa fasil sa. Pou enn zenn fi, li pe al lekol, li met so hijab, jilbab, li viv dan din. Parski sa presion ki ena dan lekol la, bann dimoun ki al lekol kone ki kete presion li sibir. Kan li pe met, li pe prezant enn idantite, enn mizilman, li fer namaz, li met enn bone li. Li kone ki difikilte, li kone ki kete problem, me selman li pe bizin tini ferm. Me finalman, ou trouv ou prop kala, ou prop poi, ou prop fami, deryer ou ledo pran ou zanfan, al dan enn kwin. To kone, Nazli, to paret enn vie dimoun ek to hijab. Ki laz to ena? 15 an. Me to mama pe fer domine ar twa, to kone li, kan li ti ena 15 an, kouma li ti pe abiye, ti pe mayo de bin. Get seytan ki fer. Wi, pa mama ti pe mayo de bin, gagn hidayat. Sa lepok la, pa ti ena personn pou donn li tarbiyat. To mama ti pe mayo de bin, to pa kone. To pa kone to mama ti pe roul motosiklet. Ti koumsa. To mama, to pa kone ti kontan tel. Me aster li sanze, kan li sanze? Kan li ti al fer hajj. Abe, twa to pe paret vie, get to laz enn kout. Mo ti krwar enn madam 25 an. Sa li fer lefe lor enn zanfan sa. Nou tou nou pas par sa. Kan enn dimoun ou enn zenes, pou met enn zoli ti bataz, pou enn labarb, labarb la, sirtou inpe an dezord, pa'nn taye, e to paret kouma enn, ki laz to ena, hein? To paret kouma 50 an. Li afekte ou sa. Vreman, li afekte ou sa. Ou santi ou anbarase, ou al gete, vremem, ou paret sa la, koumsa. Ou koumans anbarase, ou pa kone, seytann la vinn lor ou la, korize, pa korize. Abe, komie zanfan inn gagn brile avek zot prop disan? Fami, frer, ser, kala, poi, sa bann dimoun la, deryer ou ledo, mont latet ou zanfan. Fer li makiye. Deryer ou ledo, ou'nn kit li kot ou ser, ou ser pe montre li makiye, montre li fer sa, montre li met jeans, montre li met t-shirt, montre li dan laglas, fer li fer sa. Abe, zanfan la, insan li, nou tou insan. Lerla zanfan la, li koumans gagn degou pou sa fason ou'nn amenn li la ou. Finalman, ou pa konpran kifer ou zanfan pe koumans rebel aster. Kifer ou zanfan pe koumans trise aster. Kan li pe koumans met hijab, ou pe trouv li, be, pa koumsa ki to ti pe met hijab. Be, to pa ti pe met dirouz kan to sorti, twa. Ki'nn arive, ou pa gagn konpran. Kan ou investigate, ou al kone, be, kot sa li'nn brile. Fami, ou prop fami ki'nn brile, dan lafami. Li koumans fime. Tiatia inn donn li enn gout. Oubien dir li, to kone, aste sigaret pou mwa. Sa mo koz zanfan pa fer sa, eksetera. E aste Martini pou mwa, to vini. Aste 5-5 pou mwa. Aste, pa kone, matlo exist sa bann zafer la. Sigaret lontan, nou ti pe ale. Aste. Finalman, kan aste nou fim touzour. Nou fer gonaz parski nou pe montre nou ale aste sigaret, montre nou fer sa, montre nou fer sa. Abe, bann fami, parfwa, zot pa gagn traka parski ou zanfan sa. Wi, li kapav so tiatia sa, li kapav so mamou sa, se ou zanfan sa. Ou pe anvi amenn li dan enn direksion, be li, paran la, li, mamou la, li, tiatia la, li pa trouv, li pa dakor avek to fason viv. Li pa dakor avek to fason pratik Lislam. Li anvi so neve pa vinn extremis. Extremis sa, fer namaz. Extremis sa, met enn sob lor li. Extremis sa, les so labarb pouse, sa extremis. Extremis sa, met hijab. Bizin viv normal. To enn zoli tifi, to bizin met to seve fane. Kouma garson pou kontan twa? Kouma to pou gagn demann? Enn dialog ki zot dir sa. Me to kouver to figir, kouma to pou gagn demann? Sa, son la, hein, dan lemil sa. Parski vreman, ou afekte enn zanfan sa. Me vreman, tifi kalkile, be kouver so figir, kouma garson pou trouv li? Kouma garson pou avoy demann? Li pa fatig li alinteryer? Abe, sa zanfan la, si li pa for dan sa ler la, li pa koumans gagn per pou limem, kifer pou met, li pa remet an kestion niqab la mem. Epi tousala arive dan lavi. Deziem landrwa ou bizin pran prekosion. Enn zanfan bizin pran prekosion, enn paran bizin pran prekosion, lafami. Trwaziem plas extra danzere, e pli danzere ki tou sa plas la, se bis lekol. Bis lekol. Sa, tou vis ki ou kapav gagne dan ou lakaz, dan masjid, dan lekol, lor sime, dan bis. Tou vis ki ou anvi, li trouv dan bis lekol. Sa ki al dan bis lekol, zot kapav rakont ou sa. Pa mwa ki bizin vinn rakonte. Zenes kone. Zanfan lekol kone. Dan bis ena ladrog. Dan bis lekol. Dan bis lekol ena zina ki deroule. Sirtou si bis la mix, ena zina ki deroule. Dan bis lekol, ladrog, zina, ena arselman, ena santaz, ena pornografi ki pe zwe dan bis. Ena atousman dan bis. Gran zanfan pe abiz lor ti zanfan, zanfan Form 1. Ena bullying dan tou so form dan bis. Abe, enn paran, ki li fer? Ou bizin, si Allah subhanahu wa ta'ala inn donn ou larzan, be, pa les ou zanfan al dan bis. Si posib, pa les li al dan bis. Si ou kapav al kit ou zanfan lekol, fer bismillah. Ou finn protez ou kont enn de bann plas kot li pou egare. Si ou pa'nn kapav, rod enn dimoun, enn profeser, get enn kout bay, misie, ou pe ale lekol, eski ou kapav amenn mo zanfan? Aster si misie la money minded li, deza pe ale, li dir, "Non, ou bizin pey mwa." Me pey li, pa fer nanye. Allah kone ou fer zefor, parski ena dimoun koumsa. Ena profeser, li deza pe al sa lekol la, li. Me selman, li pa pou amenn ou zanfan gratis. Li gagn gro som larzan tou. Pey li, pey li, fer bismillah, sakrifis sa pou Allah sa. Pey li. Pou ki li proteze kont sa danze ki apel bis. Si sa osi pena swa, rod enn van. Enn vann li mwins, parski ena zis 15 zelev dan vann la. Li mwins ki sa bis ki ena 75 zelev depi HSC ziska zanfan, ziska tifi, tou zafer, parski dan vann, li pa mwins danze, me ena mwins posibilite ki li tom dan bann derapaz ouver. Parski bis li long, sa ki pe pase par deryer, kontroler pa so problem sa li. Problem, pa problem kontroler, parfwa kontroler red rom, li pa interese ar ou zanfan la li. Parfwa kontroler pe profit lokazion lor tifi la tou dan bis. Konbien ka inn arive. Par kont, sofer lekol, li, li kapav enn dimoun ki, li enn dimoun responsab, li kapav dir, "Oye, garson, ou zanfan pe fer dezord dan vann, li pe fer sa, pe fer sa," ou enn kontrol mwins. Me selman, tan ki kapav, si zanfan kapav al dan loto, pey enn profeser, oubien ou kapav al kit li, tanmie pou ou, ou finn protez oumem, ou protez ou zanfan avek sa plas egarman la. Katriem plas kot ou zanfan gate, dan lekol, nou pa pou al tro lwin. Anfet, lakour lekol ek klas, se de kiksoz diferan sa. Pa fer nanye, nou koz li an zeneral, akoz letan. Role model, nou fek koz role model taler la. Role model, savedir ki enn zanfan, li pran, li inspir li depi enn dimoun, swa ki so papa so role model, swa so mama, swa enn dimoun, swa enn vedet, swa enn moushrik, swa enn kafir, swa enn zwif, swa so profeser, enn role model, swa imam. Depann. Sakenn pran enn dimoun, li pran, li reflekte, li vinn lexanp de sa dimoun. Boukou bann ka, e mem dan lekol islamik, kot bann profeser enn lekol islamik dan Port-Louis, nou pa pe koz la kelke lane de sela, enn 5 an de sela, enn madam dan niqab, madam la met parda. Li, tou sa ki Allah inn fer halal, li pe fer haram. Dan klas, profeser angle. Tou sa ki Allah inn fer haram, li pe fer halal, tou sa ki Allah inn fer haram, li pe fer halal. Tou sa ki Allah pe dir, li pe fer, li pe fos islam net. Kan mo'nn al investigate, mo'nn al gagn sa soz la, mo'nn al kone enn fam bati sa. Enn fam bati, li fristre. So misie pa pran li kont. Savedir, li ena enn problem, li pena enn self-esteem pou limem. Finalman, li transpoz so lamerdman lor zanfan dimoun. Li fer zanfan degout hijab, degout jilbab. Li fer so zanfan vinn rebel, montre kouma bizin dezobeir par madam, misie. Kouma bizin dezobeir, pa kwi manze misie. Pa fer sa, pa fer sa. Ou'nn avoy ou zanfan, get lironi, ou'nn avoy ou zanfan pou gagn din la. Ou zanfan pe vinn enn feminis. Kan li vinn gran, apre 2 zour, divors. Dan kot sa inn al aprann sa? Dan klas. Dan ki lekol? Lekol islamik. Koumsa deroule dan lekol. Dan lekol, zanfan gate atraver profeser. Pa tou profeser, me selman se enn realite. Gagn move fason, move, enn lexanp ankor. Zanfan degout ledikasion. Zanfan degout ledikasion akoz profeser. Zour pase, koze reste. Mo pa'nn trouv misie la osi, mo pa anvi trouv li isi. Parski depi Form 5 ziska zordi, get ki laz mo'nn arive. Mo ankor, koumadir, gard li dan mo leker, sa profeser la. Li'nn fors mwa pou kit lekol parski mo ti enn dezorder dan klas. Pou li gagn trankilite. Be mo ti enn zanfan, mo lespri ti bon li. Mo ankor mazinn sa ki to'nn fer, mousalman twa. Gagn mwa dan enn kwin, brainwash mwa, to bizin al travay pou to gagn kas. An pas to pou al lekol, ki to pou gagne ar lekol? Ki to pou gagne ar lekol? Be to va gagn ti lekonomi, dousman, dousman, to kapav gagn ti travay. Be 20 an to travay, to gagn larzan. Kifer, aster kan mo'nn adilt, mo al konpran, be pou li gagn so trankilite, sey dir mwa kit lekol. Profeser sa harami la. Be zordi koze inn reste, zour inn pase. Ou avoy ou zanfan lekol pou fer sikse, get profeser deryer ou ledo kouma pe detrir ou zanfan. Li rod so trankilite li. Be to size pa vinn profeser, parski sa se challenge profeser sa. Dan lekol ki to atann zanfan ki tou zanfan pou kontan twa, to pou kapav kontrol klas, to bizin aprann sa class management. Kan to'nn fayir, savedir to fer zanfan la degout lekol. Ena zanfan inn vinn ver mwa. Zanfan inn gagn A plis dan lalang arab. Ariv Form 3, li drop arab net, cancel, li aret aprann arab li. Mo apel li, mo dir li, be, to kone, be, mo'nn gagn nouvel, intel, me kifer? Li dir, mo'nn degout arab akoz sa profeser, mo pa anvi aprann arab. Mo'nn degout arab akoz sa profeser. Profeser inn fer li degout sa size. E sa, se enn fenomenn ki pe paret dan sertenn bann lekol, kot zanfan napa le tann din, napa koz din ar li, akida, fiqh, tousala, napa koz sa bann zafer la li. Ki'nn arive, par degout sa profeser, li'nn degout din la mem. Parski li enn kiksoz sikolozi sa. Parfwa, enn dimoun, ayo, matematik, li pa kapav tann matematik. Pa akoz li pa kontan matematik. Profeser la inn fer li degout matematik. Literatir angle, li gagn somey, li gagn somey pou ansegn, li dir, ayo papa, sirtou literatir angle. Ou al gagn enn somey ansegn literatir angle, ou pou kontan literatir angle? Ou al degout sa, ayo papa, fini, sove. Anfet, pa literatir la ki pa bon la. Literatir extraordiner sa. Li konstrir ou personalite, li donn ou bann kalite sa. Me ki arive, ou'nn gagn enn laryaz ki montre ou. Abe, zanfan, li asosie sa ki ou dir avek oumem. Abe, ena enn fenomenn ki pe devlope dan sertenn bann lekol, nou pa pou mansionn non, ki zanfan pe degout din. A tel pwin, paran dir, "Mo pourswiv twa, si mo pourswiv lekol, si zot montre mo zanfan Koran." Ou dir paran la enn dankou sa, mousalman mem sa. Non, me ki'nn arive la? Paran la pa'nn konn exprim li, li. Li pa pe rod dir sa, li. Enn mousalman, kouma li kapav dir sa? Enn dimoun kapav pourswiv enn dimoun akoz so zanfan pe aprann Koran? Me ki'nn arive? Nou pa pe kapav disosie bann size islamik avek sa inbesil ki pe ansegn sa size la. Nou pa pe zeneraliz tou zot profeser, hein? Nou pe dir sertenn bann evennman ki'nn arive kot kan zanfan la get sa dimoun la, li degout sa ki li dir. Sa enn kiksoz ki koni sa. Dakor? Enn lexanp, enn madam telefonn lakaz, telefonn lakaz kot mwa, enn gran fami. Sitan gran fami, zot de konn koz kreol, zot koz franse. Ok, sa zot drwa, sa zot problem ar zot. Zot koz zis franse dan lakaz. Zot ena ledikasion, zot ena enn fason viv, zot ena larzan. Alor, zot ti demann lakaz konsey, kot sa ou konsey nou met nou zanfan lekol? Koumsa ena boukou dimoun, hein, li kapav pa dan din, me selman li anvi so zanfan gagn din. Koumsa ena boukou bann ka koumsa. Enn de bann ka, ti ena enn madam, li ena enn gran, gran degre depi Lamerik, Harvard. Masters, pa dan ki size. Kan ou get li, ena piercing dan so nene, dan so lizie, tou, ena piercing. Me selman, subhanallah, li anvi met so zanfan lekol islamik. Alhamdulillah. Omwin li ena enn konsians ki li, li'nn fer erer, li'nn fane dan so lavi. Me li anvi so zanfan. Mwa, mo'nn met mo zanfan lekol islamik pou li aprann Koran. Mwa, mo pa'nn kapav aprann Koran, mo anvi mo zanfan aprann Koran. Ou trouve? Ena dimoun, li avoy zot zanfan lekol islamik pou zot gagn bon tarbiyat. Alor, inn konsey nou kot nou met nou zanfan. Be, personelman, ki mo kapav dir li, met li lekol gouvernman, met li lekol kafir. Alor ki lekol kafir, pa neseser kan ou al lekol kafir ou vinn enn move zanfan. Pa neseser. Kouma pa neseser ou met ou zanfan lekol islamik, li bizin vinn enn bon zanfan. Me selman, mwa ki mo kapav dir? Mo kapav dir non, be pa met ou zanfan lekol islamik. Mo dir non, be fer bismillah, inshallah, li pou profite ek namaz, li pou gagn Koran, li pou gagn din, li pou gagn tarbiyat, li pou gagn adab. Alhamdulillah. Alor, savedir ki demin kan li pou zwenn twa, li pa pou dir zis bonzour, li pou dir assalamu alaikum osi ansam. Kan li pou dir, kouma, a tes souhaits, li pou dir alhamdulillah. Omwin li kapav azout inpe kiksoz din, inshallah, kan li lekol islamik. Enn lepok apre, savedir, madam la inn anvi fer nou kone. Telefonn mo madam, e pe fer konplint ki kalite so zanfan inn gate. So manier inn gate. So fason koze inn gate. So konportman inn gate. Li vinn rebel dan lakaz. Li koumans vinn dezobeisan. Li koumans koz grosie. Noumem nou gagn onte, nou anbarase, parski noumem ki'nn dir met zanfan la lekol islamik. Li perdi tou so bann bon kalite, tou so franse pe ale. Tou so franse pe ale. Lerla li dir madam la, li dir, to kone, babi, mo garson ki'nn dir mwa zordi, li dir, maman, tu sais, c'est aujourd'hui ce que le prof m'a dit. Le prof, avek tou respe, enn koze grosie, mo bizin dir li pou konpran. Li dir, aujourd'hui, le prof m'a dit de arrête koz kaka. Eskiz mwa, hein. Ki nou onte, lekol islamik. Le prof m'a dit de arrêter koz kaka. Koze vilger kreol ki nou koze. E dan kreol osi, pena sa. Savedir, fode ena vilger dan mwa pou mo koz sa bann kalite koze la. Mwa, mo'nn al investigate. Ki kalite dimoun sa bann la, profeser? Dan klas, ou bizin konn koze. Ou kapav enn ninport ki kalite ou ete. Me selman, omwin dan klas, donn enn bon, vedir, prozet enn bon limaz de oumem. Kan mo'nn al investigate, sete enn dimoun ki ena labarb, ki ena bone, ki ena thob, ki ena sertifika din, ki li ti pe ansegn dan sa ler la adab. Dan klas adab sa. Dan klas adab, imam, gradie depi Larabi, li pe fer adab, inn koz enn koze parey. Me ki lexanp ki nou le nou zanfan vini, hein? Ala la. Savedir, enn paran ki bizin fer, li bizin gard kontak avek lekol pou ki profeser la kone ki paran la, li ena enn regar lor so zanfan, ki pe ariv so zanfan, kifer mo zanfan inn koumans koz grosie, mo bizin investigate. Eski lekol ki montre sa? Mo drwa sa. Mo gagn drwa demann enn rankont avek rekter. Rekter, mo pa pe pans move lor personn, me mo ti pe anvi ou kapav ed mwa pou kone, be mo zanfan ti pe koz franse, inn aret koz franse, li koz zis grosie dan lakaz. Kouma sa, hein? Eski ou ti kapav gete kot sa inn ariv sa? Koumsa bann profeser osi ti pou pran kont. Bann profeser osi ti pou gagn traka. Lekol osi ti pou redouble vizilans. Me kan ou, ou finn lav lame ou responsabilite, lekol, ou'nn kit li pou lekol, ou pa gagn traka ki li pe fer dan lekol, ki li pe koze, be definitivman, ou pou perdi ou zanfan. Alor donk, sa se zis enn priz de konsians dan sa bann moman vakans, frer an Islam, nou bizin fer dua, dua ki premie, fer dua ki Allah protez nou zanfan. Nou fer nou zefor, nou, me anmemtan, sa kat kiksoz ki nou finn koze la, frer an Islam, vizilan, afin ki, inshallah, atraver ou zefor, Allah subhanahu wa ta'ala ed ou zanfan. Se zis sa ki nou kapav fer. Fer dua, fer sa bann zefor, pran sa bann prekosion, lerla nou kit tou dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah ki sanz leker, Allah ki gid enn zanfan, gidans. Nou tou finn pas par bann sime, sakenn so sime diferan, me evantielman Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou sans ki nou finn vinn dan sa sime la, sakenn konn so larout, sakenn kone ki kalite bitor li ti ete. Me Allah subhanahu wa ta'ala inn gid nou, abe nou pou anvi ki Allah subhanahu wa ta'ala, nou bann zanfan pa pas dan sime kot nou'nn pase, nou, sime vakabon, sime danzere sa. Alor donk, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann paran, protez nou bann mama, protez nou bann papa, protez nou bann zanfan, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot ekout sa bann parol la, pran konsians, pa fer zot zanfan, zot mama, zot latet fatige, pa fer zot paran gagn traka. Enn paran li anvi, kan li vinn vie, li gagn trankilite. Enn paran anvi ki demin, kan li ferm so lizie, so latet ot, so nom pe et koze dan enn fason onorab. Li pa anvi gagn beizete atraver sa paran. Bann zanfan bizin kone, zot bizin gard loner zot paran, protez loner zot paran, e pa akoz zot, zot abes zot paran. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou tou. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.